Pamiarsa, operasional Tol Bali Mandara pacang kawangdeang ajebos salami pamargin Rahina Suci Nyepi. Karencanayang penutupan operasional jalan tol salami 32 dauh, kebijakan inucap wantah pinaka cihna antuk nyinggihang pamargin Rahina Suci Nyepi. Direktur Keuangan PT Jasa Marga Bali Tol, I Wayan Eka Saputra maosang, jalan tol pacang kakawitin ring galah 11 wengi ring tanggal 28 Maret kantos 30 Maret galah 7 semeng. Penutupan inucap pinaka cihna antuk nyinggihang pamargin Rahina Suci Nyepi majeng umat Hindu ring Bali. Yadiastun matutup majeng umum, nanging jalan tol Bali Mandara kantun sida kawigunayang ring kahanan darurat, sakadi mobil pemadam kebakaran, ambulans, miwah kendaraan operasional kritis miwah sane lianan. Nanging ring kawentenan kendaraan darurat kapatutang sareng pendamping saking pecalang utawi instansi sane mapaiketan, anutin uger-uger sane mamargi. Salami periode penutupan, petugas tol setata sayaga antuk mastikayang ayahan mamargi anutin standar operasional sane sampun katetapang. Tios penutupan, PT JBT taler nyokong pamargin upacara melasti sane pinaka edan Rahina Suci Nyepi. Upacara melasti warsane mangkin pacang kamargiang ring tanggal 26 Maret, galah 5 semeng ring genah pamelastian Desa Adat Pedungan. Salami pamargin melasti pacang kalaksanayang kontraflow ring margi nuju Pelabuhan Benoa ngawit galah 5 semeng kantos puput. Sisi kangin Depo Pertamina nuju pelabuhan pacang kaanggen majeng krama sane ngamargiang upacara, raris sewaliknyane margi nuju pelabuhan ka Pesanggaran kadadosang jalur dua arah kontraflow. Penghentian operasional salami Nyepi taler mamargi ring operasional Bandara Gusti Ngurah Rai. General Manager Bandara Gusti Ngurah Rai Ahmad Syaugi Sahab maosang, paiketan dane pacang ngwangdeang ajebos samian operasional penerbangan ngawit tanggal 29 Maret ngawit galah 6 semeng miwah ring tanggal 30 Maret 6 semeng. Kahanan penumpang ring Bandara Gusti Ngurah Rai rauh mangkin kakantenang kantun degdeg durung kapanggih panincapan penumpang. Katarkayang pacang nincap ring tanggal 22 Maret, sinarengan ring masan libur anak sekolah tur pamargin kebijakan pemerintah Work from Anywhere, WFA. Parwata Bali Post.